Jaanuar 1919. Eesti südames valmistub torm. Detsembrivõidud Keilas ja teistes lahingutes olid andnud Eestile hingetõmbepause, kuid mitte rahu. Punane armee hoidis endiselt kontrolli all suuri territooriume, sealhulgas Tappa, strateegilist raudteesõlme, mis oli Eesti transportivõrgu süda. Kes kontrollib Tappa, kontrollib Eesti liikumist. Kes kontrollib Tappa, kontrollib sõja kulgu. Tallinna peastaabis teadsid seda hästi. Polkovnik Ernst Põder, Eesti sõjaväe üks parimaid strateege, vaatas kaarti ja nägi selgilt. Tappa tuleb tagasi võtta. Kuid kuidas? Punaarmee oli kindlustanud linnad tugeva garnisooniga, paigaldanud kahurid, muutnud iga maja kindluseks. Otsene rünnak oleks tähendanud massilist veresauna. Vastus seisis Tallinna raudteede poos metallist kolossina. Soomusronnid. Need olid uue sõja relv, industriaalajastul sündinud hävitusmasinad, mis ühendavad mobiilsuse, tulejõu ja kaitse. Eesti käes oli 3 soomusronni: Valge, Lembit ja Tasuja. Need ei olnud lihtsalt sõjamasinad, need olid lootuse sümbolid, raudteel liikuvad kindlused, mis võisid muuta sõjakulgu. Soomusronn Valge oli kõige võimsam. Tema meeskond koosnes 50 mehest, mehaanikud, kahuripehtsed, kuulipiljudjad, juhtkonna ohvitserid. Rongi kapten oli leitnant Anton Irv, noor Keila lahingu veteran, kes oli näinud sõja nägu ja elanud üle. Ta teadis, et soomusronn ei ole kordumatu. Ta on haavatav nagu iga teine relvastatud masin, kuid õigetes kätes, õiges kohas, õigel ajal võis ta olla otsustav. Jaanuari esimestel päevadel algas ettevalmistus. Soomusronnid kontrolliti põhjalikult. Kahurid, kuulipiljudjad, soomusplaadid, vedurid. Laskemoona laeti vagunitesse kuni laeni. Mehaanikud õlitasid mehhanisme, kontrollisid iga kruvi. Üks tõrge, üks viga ja metallist koletis muutub lõksuks oma meeskonnale. Jalavägi valmistus paralleelselt. Eesti väeosad ja Soome vabatahtlike jääkerite üksused said käsu liikuda Tappa suunas kooskõlas soomusrongide rünnakuga. Plaan oli julge. Soomusrongid purustega punaste kaitse raudteel, jalavägi järgneb ja võtab linna. Kiirus oli võti, ülekaal teritatud metallist ja elavast julgusest. Ohvitseride briifingul 8. jaanuari õhtul rääkis polkovnik Põder meestele otsa. Tappa on võti. Ilma Tappa meie ei kontrolli Eestit. Homme me võtame võtme tagasi. Ruumis oli vaikus, siis tõusev pominal. Mehed mõistsid. See ei oleks lihtne võit. See oleks veri ja tuli. Öö enne lahingut magasid paljud mehed halvasti. Soomusrong Valge seisis Tallinna lähedal varjul, tema meeskond viimast korda kontrollimas varustust. Leitnant Irv seisis veduris, vaatas öist taevast, kus tähed särasid külmalt. Ta mõtles Teilale, kus ta oli näinud sõprade surma, kus ta oli õppinud, et sõda ei ole kuulsus, sõda on kohustus. Koidikul 9. jaanuaril 1919 algas operatsioon. Soomusrongid pannud liikuma, nende ratastad kriuksuvad külmadel rööbastel. Ees oli Tappa, linnakene, mis oli saanud sõjaväljaks. Punased ei teadnud veel, et torm läheneb. Torm raudteel, suitsuga kaetud, tulejuuga relvastatud. Eesti sõdurid rongides vaatasid läbi tulistusavage. Nad nägid talvist maastikku, lumega kaetud metsi, tühju välju. Nad teadsid, varsti see kõik muutub põrguks, kuid neil polnud valikut. Tappa tuli vabastada, Eesti tuli vabastada. Raudne kättemaks algas. 9. jaanuar 1919, Koidik, Tappa suunas. Soomusrong Valge liikus läbi hommiku hämara nagu metallist kummitus. Veduri suits seganus uduga, ratastad kriuksusid rööbastel rütmiliselt. Rongi sees valitses pinge, 50 meest valmis surmaks või võiduks. Leitnant Irv seisis komandopunktis, vaatas läbi vaatlusava, kus rööbastee kadus horisondi taha. Esimene kokkupuude vaenlasega toimus kell 7 hommikul. Luureandmed olid hoiatanud. Punased on paigaldanud barrikaadi 5 kilomeetrit enne Tappa. See polnud lihtsalt takistus, vaid lõks. Valge aeglustas, mehed pingutasid nägemist hämuses.
Siis nad nägid seda. Rööpastele kohatud palgid, metallist vagunid, kivihunnikud, barrikaad. Irv ei köhelnud. Kahurid valmis, purustage. 76 millimeetrise kahuri mürin lõhestas vaikuse. Granaat tabas barrikaadi keskel, plahvatus kandis puitu ja metalli õhku. Vastus tuli koheselt. Metsaservast välkusid kuulipilduded. Kuulid trummeldavad soomusrongi teraskehale, tekitades sädemeid ja helisevat kõlinat. Rongi sees karjus ohvitser. Kuulipilduded, vastu tuli. Eesti kuulipilduded avasid tule läbi avade, nende kuulipilved pühkides metsa. Teine soomusrong, Lembit, liikus paralleelsel rööpal, tema kahurid ühinemas valge tulega. Koos moodustasid nad hävitava jõu. Barrikaad varises lõplikult, rööpastee avanes. Kuid punased ei taandunud, nad laskisid edasi, iga puude tagant, igast varjust. Kell 8 jõudsid soomusrongid Tappa eeslinnani. Siin muutus kõik. Avatud väljad asendusid hoonetega, raudtee viis läbi tihedate alade. Iga maja võis olla surmaks. Ja siis see juhtus. Granaat tabas maad 10 meetrit valge ees, plahvatus raputas rongi. Suur tükk, leidke see, karjus Irv. Järgmine minut oli kaos. Granaadid langesid ümberringi, tabades rööpaid, hooneid, maad. Eesti kahuripetsed otsisid tulepesa silmaga, siis nägi üks neist välklao katuselt. Seal, tulistage! Kahur pöördus, laskis, tabamus. Ladu varises, punaste suurtükk varises koos. Kuid vastupanu ei lõppenud. Järgmine tulepositsioon avanes vasakult, siis paremalt. Punased olid muutnud eeslinna lahinguväljaks, iga nurk oli varustatud relvadega. Soomusrongid pidid peatuma, võitledes positsioonist positsioonile. Jalavägi jõudis kohale. Eesti sõdurid ja Soome jääkerid hüppasid vöökitelt, otsisid katet, tungisid edasi maja-majalt. Nende ülesanne oli puhastada tee soomusrongidele. Võitlus muutus brutaalseks. Lähivõitlus, bajonetid, käsigranaadid. Iga maja tuli võtta rünnakuga. Lipnik Raud, kes juhtis jalaväerühma, mäletab. Nägin, kuidas meie poisid langesid, kuid me ei peatunud. Iga samm edasi oli samm vabaduse poole. Tapa eeslinn oli muutunud veriseks labürindiks, kus surm varjus iga nurga taga. Kella 9 paiku oli eeslinn peaaegu puhastatud. Soomusrongid liikusid ettevaatlikult edasi, nende kahurid valmis järgmiseks löögiks. Punased taganesid linna keskuse poole, kuid jätsid maha surnuid, haavatuid, purustatud positsioone. Irv seisis valge katusel, vaatas suitsuvaid ruiine. Esimene veri oli valatud, kuid peamine lahing ootas veel ees. Tappa süda, raudteejaam. 9. jaanuar, keskpäev. Tappa raudteejaam seisis soomusrongil valge Tappa peajaama lähedal, tema soomusplekk löödud kuulidest ja kildudest. Rongi meeskond oli väsinud, kuid mitte murdunud. Leitnant Irv vaatas läbi tulistusava linnakeskust. Seal raudteejaama ümber oli Punaarmee peamine kaitsejoon. Kui see langeb, langeb ka Tappa. Punased olid muutnud raudteejaama kindluseks. Ootesaalid olid muudetud tulistuspesadeks, platvormil oli paigaldatud kuulipiljudad, ümberringi olid kaevikud täis sõdureid. Komissar Jüri Raudsepp, kes juhtis Tappa kaitset, teadis: raudteejaam on võti. Kui eestlased seda võtavad, on tee Tallinna suunas avatud, punastele sulgetud. Kell 12 andis polkovnik Põder käsu otsustavaks rünnakuks. Soomusrongid pidid lähenema jaamale võimalikult lähedale ja avama massiivset tule. Jalavägi pidi kasutama segadust ja tungima positsioonidesse. See oli ohtlik plaan. Soomusrongid oleksid liiga lähedal vaenlase suurtüki tulele, kuid alternatiivi ei olnud. Valge hakkas liikuma edasi aeglaselt, ettevaatlikult. Iga rööbasmeeter võis olla lõksutatud. Iga nurk võis varjata suurtükki. Mehaanik võidis kiirust madalana, vedur aurutas nagu ülekoormatud metslane. Rongi kahurid olid suunatud jaama poole, valmis tulistama esimesel märgil. Siis algas põrgu. Punased avasid tule kõikidest relvadest korraga. Kuulipildujate kuulipilved tabavad soomusrongi, granaadinihud lahvatasid ümberringi, suurtüki granaadid tabasid rööbaid rongi ees. Valge peatus,
kõigunes plahvatustest. Rongi sees oli kõma ja kära, mehed karjusid käske, kahurid lasksid vastutulega. Leitnant Irv karjus läbi põrina, täis tuli jaama hoonele, purustage nende positsioon. Soomusrongi kahurid avasid tule maksimaalsel kiirusel. Granaadid tabavad jaamahoone seinu, purustavad aknaid, rebivad katust. Suits ja tolm täitis õhu nii tihedalt, et vaadata oli raske. Paralleelselt liikus Lembit, kes ründas jaama teisest küljest. 2 soomusrongi risttuli oli hävitav. Punaste kaitsepositsioonid said löögi peale lööki. Hooned varisesid, kaevikud said tabamuseid, kuulipildujapesad vaiksesid. Siis saabus jalavägi. Eesti sõdurid ja Soome jääkerid, kes olid oodanud soomusrongide tulejõudu, tormasid edasi. Nad jooksevad läbi suitsuvardi, bajonetid valmis, karjudes lahingukarjeid. Punased, šokeeritud 2 soomusrongi tulest ja jalaväe rünnakust, hakkasid taganema. Lipnik Märt Raud, kes juhtis esimest lööki lahinget, mäletag. Nägime, kuidas nad jooksid. Esimest korda selles sõjas punased põgenesid meie eest. Eesti väed tungisid jaamahoone, võtsid üle platvormid, puhastasid kaevikud. Võitlus oli brutaalne, lähivõitlus, mees mehe vastu. Kella 2 paigu pärastlõunal oli Tapa raudteejaam Eesti kätes. Punaste armee garnisoni jäänused taganesid linna idaossa, katsudes korraldada uut kaitsejoont, kuid nende moraal oli murdunud. Soomusrongide jõud oli olnud purustav. Nad ei olnud oodanud sellist tulejõudu, sellist kiirust, sellist otsustavust. Soomusrong Valge seisis nüüd jaama kõrval, tema müürid suitsesid ja olid kahjustustega. Meeskond oli kurnatud, mõned mehed haavatud, kuid nad olid võitnud. Rongi kapten Irv astus välja, vaatas vallutatud jaama ja teadis, lahing ei ole veel läbi. Tapa linn ootas veel vabastamist. Kuid raudne mõõk oli löönud. Raudteejaam oli võidetud, kuid Tapa linn ise oli veel punaste kätes. Komissar Raudsepp oli koondanud oma jäänud jõud linna keskusesse, muutes iga maja, iga tänava, iga nurga kaitsepositsiooniks. Ta teadis, kui Tapa langeb, langeb kogu piirkond. Taanduda ei saa. Polkovnik Põder seisis jaamas, vaatas kaarti ja nägi probleemi selgelt. Soomusrongid olid andnud otsustava eelise eeslinnades, kuid linna keskuses muutusid need vähem efektiivseks. Kitsad tänavad, tihe hoonestus, puidust hooned. Siin oli sõda jalaväe kätes, kuid soomusrongid võisid ikka aidata. Plaan oli lihtne ja julge. Soomusrongid liiguvad võimalikult sügavale linna, nende kahurid purustavad peamised kaitsepositsioonid, jalavägi järgneb ja puhastab maja majalt. Kell 2 pärastlõunal algas operatsioon. Valge liikus ettevaatlikult linna keskuse poole. Tänavad olid kitsad, hooned lähedal, vaateväli piiratud. Iga aken võis varjata snaiperit, iga nurk granaadiheitjat. Leitnant Irv seisis komandopunktis, tema silmad liikusid pidevalt, otsides ohtu. Esimene rünnak tuli ootamatult. Käsigranaat visati rongi juurde, plahvatas rööbaste kõrval. Siis teine, 3. Punased üritasid peatada rongi lähivõitlusega. Irv karjus. Kuulipildujad kõik külgedele, pühkige tänavad. Soomusrongi külgmised kuulipildujad avasid ringtule, nende kuulid pühkides tänavaid. Lembit järgnes 50 meetrit tagal, kattes valge tagalat. 2 rongi vahel liikus jalavägi, Eesti sõdurid ja Soome jääkerid, kes kasutasid soomusrongide kaitset ja liikusid edasi hoonete vahel. See oli ohtlik taktika, kui punased suudavad eraldada rongid jalaväest, muutuvad mõlemad haavatavaks. Linna keskväljaku lähedal toimus otsustav kokkupõrge. Punased olid koondanud siia oma viimased reservid, üle 300 sõduri, tugevdatud 2 suurtükiga. Nad ootasid hästi varjatud positsioonides, lastes soomusrongidel lähemale tulla. Siis algas põrgu. Punaste suurtükid avasid tule lähedalt, nende granaadid tabades rööbaid otse Valge ees ja taga. Rong oli lõksus, edasi ega tagasi ei saa liikuda. Irv mõistis, nad on lõksus. Täis tuli, kõik relvad, võidelge välja! Soomusrong muutus metallist kindlukseks, mis tulistas kõigist külgedest. Kahurid, kuulipildujad, isegi vintpüssid läbi avade. Kõik laskis. Suits täitis tänavad nii tihedalt, et nähtavus oli 0. Vaid plahvatuste välgud näitasid, kus on oma, kus vaenlane. Jalavägi nägi soomusrongi häda ja tegutses koheselt. Soome jääkerid, kogenud linnalahingute veteranid, hiilisid läbi külgmiste tänavate punaste suurtüki positsioonidele. Nende rünnak oli kiire ja vaikne, bajonettidega, käsigranaadiga.
Esimene suurtükk varises enne, kui keegi jõudis hoiatada. See muutis lahingu kulgu. Valge sai võimaluse liikuda, ta tõukas edasi läbi suitsuvärdi. Tema kahurid purustasid hoone, kus oli punaste peakorter. Varisemine mattis komissar Raudseppa ja tema staabi. Ilma juhtimiseta hakkas punaste vastupanu kõikuma. Kella 4 paiku oli Tapa keskväljak Eesti kätes. Punaste jäänused taganesid linna idaossa, nende vastupanu muutus kaootiliseks. Soomusrongid seisid väljaku serval, nende kahurid endiselt tulistamas, kuid võit oli selge. Linna süda oli vallutatud. 10. jaanuar 1919. Tapa on vaba. Hommikune valgus tõusis üle Tapa, valgustades purustatud linna. Tänavatel lebas veel suitsu varju, hooned olid löödud kuulidest ja granaatidest, kuid linn hingitses vabadust. Punane armee oli taandunud öö varjus, jätmas maha sadu surnuid, haavatuid ja sõjavarustust. Tapa, Eesti raudteesüda, oli Eesti kätes. Soomusrong Valge seisis keskväljaku ääres, tema soomusplekk kaetud mustade täppidega kuulidest. Meeskond oli väsinud surmani, nad olid võidelnud 20 tundi lakkamata. Leitnant Irv astus välja rongist, vaatas linna ja nägi hävingu hinda, kuid ta nägi ka võiduväärtust. Polkovnik Põõder saabus hommikul Tapasse, vaatas vallutatud linna ja ütles lihtsalt: "Te olete muutnud sõja kulgu." Need sõnad olid tõsi. Tapa võit ei olnud lihtsalt ühe linna vabastamine. See oli pöördepunkt. Esimest korda vabadussõjas oli Eesti läinud otsustavasse pealetungisse ja võitnud. Soomusrongide roll oli olnud määrav. Nende tulejõud, kiirus ja kaitse olid andnud Eesti vägedele eelise, mida neil varem ei olnud. Punased, kes olid harjunud domineerima oma arvulise ülekaalu ja korraldusega, kohtasid midagi uut. Mobiilset tulejõudu, mida ei saa kergesti peatada ega hävitada. Lipnik Raud, kes oli võidelnud jalaväes kõrvuti soomusrongidega, kirjutas oma päevikusse: "Ilma nende raudiste koletisteta oleks Tapa võtmine tähendanud tuhandeid ohvreid. Soomusrongid võitsid meile aja ja elu." Need sõnad kajasid kõigi veteranide mõtetes. Järgnevatel päevadel muutus Tapa Eesti sõjalise masina keskuseks. Raudteejaam, mis oli olnud lahingu keskmes, muutus logistikasõlmeks. Soomusrongid said remonti, täiendati laskemoona, valmistuti järgmisteks operatsioonideks. Valge, Lembit ja Tasuja said legendideks, nende nimed kõlasid igal rindel. Tapa võit andis Eesti vägedele midagi enamat kui strateegilist eelist. See andis usku. Usku, et Punaarmee ei ole võitmatu. Usku, et tehnoloogia ja julgus võivad võita arvulise ülekaalu. Usku, et Eesti suudab kaitsta oma vabadust. Jaanuari keskpaigaks algas Eesti vasturünnak kogu rinde ulatuses. Soomusrongid, mis olid tõestanud oma väärtust Tapas, liikusid nüüd edasi Rakvere poole, Narva poole, kõikjale, kus punased veel olid. Nende rattasad kriuksusid rõubastel, nende kahurid mürisesid, nende soomusplaadid kaitsis Eesti sadureid. Leitnant Irv, kes jäi Valge kapteniks kuni sõja lõpuni, kirjutas hiljem: "Tapa oli hetk, mil me mõistsime, me ei kaitse mitte ainult, me võidame." Soomusrongid olid meie raudne rusikas, mis lõi vaenlast sinna, kus see valis. Täna, üle sajandi hiljem, on Tapa taas rahulik raudteelinn. Rongid sõidavad läbi jaama, mis kunagi oli lahinguväljaks. Vähe inimesi mäletab, et siin, nende rõubaste peal, toimus lahing, mis muutis Eesti saatust. Kuid ajaloo ei unusta. Soomusrongid, need raudist kangelased, jäid Eesti vabadussõja sümboliks, jõuks, mis ühendas tehnoloogia ja inimjulguse, kiiruse ja tulejõu. Nende pärand on vaba Eesti.